Kei mua i te aroaro o Te Rōpū Whakamana i te Tiriti te tono raupatu a te iwi i tino kaha nei ki te hoko rawa ki Amerika me Ahitereiria i ngā wā o tāukiuki. Koinei te rā tuatahi o te hui a Ngāti Hikairo ki Kāwhia Moana ki Te Rōpū Whakamana. I mua i te waitohutanga o te Tiriti, i te hoko kē a Ngāti Hikairo i ngā rawa o tōna rohe ki tāwāhi, ā, nōna anō hoki te mana motuhake ki te whanga o Kāwhia i taua wā. Kua roa nei rātou e whakarite ana i tā rātou tono raupatu. Ā, 20 tau i muri, ā, ngā whakaaro i puta mai i ō tātou tūpuna mātua, ki kawea ēnei kaupapa ki mua i te aroaro o te kāwanatanga mō ana mahi hē e pēhi nei i a tātou ā tae noa mai i ērā wā o te raupatu, ā tae noa mai ki nāianei. Hei tā Ngāti Hikairo i murua ō rātou mana ki te whanga, ngā whenua me ngā awa o te rohe. Ka mutu nā te waitohutanga o te Tiriti i hinga ai ā rātou kaupapa hoko rawa ki tai. Kei Kāwhia te Rōpū Whakamana i te Tiriti mō te katoa o tēnei wiki.